Ateneoguápe che renói ha aju ha imomarandu rendie ha embo'e guarani he'i chéve. Ha péicha che amoinge guarani amo Universidad de San Pablo, USP. USP hína ave Luli he'i, eh? Ajépa Luli? Sí, La universidad prestigiosa. tuichavéva ko La América más Latina-pe prestigiosa hína. de Brasil, sí. La más prestigiosa tuichavéva ko América Latina-pe. Ha upépe che amoinge va'ekue guarani che irũnguérandi brasilerokuéra. Opa omoingéma guarani Universidad de San Pablo-pe. Ha ko ary guie che aĩ oiko chegui mbo'ehára Universidad Federal de Integración Latinoamericana, UNILA, upépe che ko'ág̃a aime hína, UNILA, Universidad Federal. Ha umi universidad-pe ko mbo'ehára Mario ko guarani oñembo'e como una materia transversal en todas las carreras térã iko peteĩ materia opcional oñemoaranduséva guivépe g̃uarãnte. Universidad de San Pablo peteĩ universidad peteĩ extensión oje'e chupe, pe oñemoarandusévante oho oñemoarandúpe, oikuaasemíva peteĩ curso abierto oje'e chupe, ojaposévante ojapokuaa. Ha UNILA-pe katu ore oiko guarani como disciplina obligatoria, umi kuimba'e kuñateĩ oñemoaranduséva letras, curso de letras. Letras, Arte y Mediación Cultural la ore curso, ha upépe oĩ como disciplina obligatoria. Oĩ cuatro semestres, upépe che mbo'ehára oficial de mbo'ehápe ñe'ẽ guarani. Ha mbo'e ñe'ẽ guarani ha guarani rekotee avei, Cultura y Lengua Guarani, la UNILA. Ha roreko ahí curso de extensión oñemoarandusévape, upéva heta oreko ahí ore temimbo'e. Upépe javaíma che irũ hérava Derly Sandoval omotenonde upépe, ha mbo'ehára María Eta umi ojapo la mbo'e guarani upépe avei. Ha mba'eichaite pegueroguata pene rembiapo mbo'ehára Mario, ikyre'ỹntepa umi brasilerokuéra oñeinteresápa hikuái? Oñeinteresa, ogusta chupekuéra avei los brasilerokuérape. Ha che ajuhu pe maymáva brasilero oñemoarandúva, iñarandúva, oikuaáva hekove, quien conoce su propia historia, pe brasilero oikuaáva pe hembi hekokue oikuaáva pe ojapo'akue, oikuaa hikuái pe Brasil-pe oñeñe'ẽ hague guarani. Brasil-pe oñeñe'ẽ pe guarani hérava lingua geral oje'e chupe, 1500, 1755 peve, oĩ avei che marandúvape oñeñe'ẽ pe guarani Río de Janeiro-pe, San Pablo-pe ha maymáva Brasil oĩhápe oñeñe'ẽ pe guarani. Péva la ñe'ẽngatu. Ñe'ẽngatu ha lingua geral. Ñe'ẽngatu ñeñe'ẽti ko'ag̃aite pe Amazonas. Oñeñe'ẽ gueteri. Pero la lingua geral oñeñe'ẽva San Pablo, Río de Janeiro-pe, 1758 peve, 57 hína. Péva lengua general he'ise hína. Lengua general oje'e chupe. Péva de relación comercial, económica, social. Estilo oñeñe'ẽháicha ápe pe campaña-pe ñemoción, indio-para vai portugués-ndi. Ha upéi este Marqués de Pombal ha oprohibipaite voi ha oinupã voi mitãkuña, mitãra'ymía oñe'ẽrõ oñembyepoti vai voi avei. Ha péichape oñenohẽ. Péro opyta pe guarani Brasil-pe. Pe portugués-pe heta Brasil ñe'ẽ oĩ, oĩ téra, oĩ barrio, oĩ ciudad, táva, tape, ere, ere, tembi'u, heta hendápe oĩ guarani de Brasil tuichaha jeveve.